Паша, Пашенька, Повилос, Паулиньо, Паулиция. В этот посленовогодний день мы оторвали свои лица от салатов, только чтобы поздравить тебя. Так вот, Паша, ты всегда был душой команды, даже иногда слишком эмоциональной душой. И вот в следующем твоем году, а сколько им, кстати? 22. Нифига себе ты старый. Так вот, старый, в следующем году, чтобы ты оставался таким же эмоциональным, таким же здоровым, сильным, бодрящим команду. Ну, а с меня следующий матч, когда я смогу пару передач тебе голевых. Да. I'll give it to someone special, special. Што я магу сказаць пра Пашу Астрэй? Гэта адзін з заснавальнікаў каманды Red Bisons. Гэта цяперашні яе капітан. Гэта ідэйны натхняльнік нашай каманды, адзін з вызначальных гульцоў на пляцоўцы, так і па-за яе межамі. Урэшце рэшт, гэта лепшы бамбардзір каманды за ўвесь час яе існавання. Гэтага больш чым дастаткова для таго, каб прынамсі паважаць яго як гульца, як чалавека. І менавіта таму мне хочацца вельмі шчыра павіншаваць Пашу з ягонымі народзінамі і пажадаць яму поспехаў як на футбольнай пляцоўцы, так і па-за яе межамі. А што тычыцца таго, што некаторыя кажуць, што ён занадта эмацыйны на пляцоўцы, дык ведаеце, што самае жахлівае ў футболе? Самае жахлівае ў футболе — гэта абыякавасць. Дык вось, гэтыя Пашыны эмоцыі, яны сведчаць хіба пра тое, што ён абсалютна не абыякавы да працэса, і гэта можна толькі занесці яму ў актыў. Паша, віншую цябе з народзінамі, няхай усё атрымліваецца, са святам. Someone special, special. Oh, baby. Паша, с днем рождения тебе, счастья, здоровья, всего самого наилучшего, чтобы забивал побольше, чтобы больше болельщик было. И самое главное, здоровье, чтобы всю жизнь играл за Бизонов, хоть до старости, хоть с палкой бегал. Ну, главное, играл. И всегда болел. Мы все поздравляем тебя с днем рождения, желаем всего самого наилучшего. Lover with a fire in his heart, a man undercover puts it all me apart. Ooh, now. Ну, Запись идет. а теперь песня. У Пашеньки Острейка день рождения, ему сегодня 22. Ему в подарок несу я поздравления. И из МОМа красивенький пакет, бо денег нет. Ну, а теперь танцы. To set me.